Рамадан беттан хьалхара буьйса мел еза ю билгалдоккхуш, шен хьадисехь кхаъ боккху вайга вай бахьана долуш АллахӀ Деле дукха вилхина волчу, Делан салам хилла Делан элчано. Рамадан беттан хьалхара буьйса тӀееача, веза хилла волу АллахӀ Дела кхойкху шуна шен халкъе. Мила ву те хӀокху Рамадан беттан хьалхарчу буьйсанна ша везар совдаьккхина ша неӀ яларе сатуьйсуш, шен вазаллора, шен къинхетамийн неӀ цунна йиллина ма ву ша? Мила ву те шега кхойкхуш, ша реза хилар лоьхуш, шен вазаллора цуьнан лехар деса ца дуьтуш, цунна реза хилла ма ву ша? Мила ву те шегара гечдар лоьхуш ша хьастаре сатуьйсуш, шен вазаллора цо лоьхуш дерг цунна делла, хӀокху Рамадан беттан хьурматана цунна гечдина ма ву ша? ХӀай шен лайнийн дика а, вон а язъеш долу малайкаш, хӀокху Рамадан баттан чохь шен лайнийн диканаш дашоца йозанца дӀаяздойла аша. Шен лайнера гӀалатло йожахь, и дӀа а ма язйойла аша. Яханчу заман чохь шен лайнера эгна долу къинош цуьнан тептар тӀе дӀа а дохийла аша, олий, омра до АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. ХӀай тхо кхоьллина волу тхан сийлахь Эла, Рамадан беттан хьалхарчу буьйсанна, цу беттан хьурматана тхан къинош ахь тхох дӀаайбеш хилча, тхо Рамадан беттан хьурматана тхо вовшех хьегош болу хӀара уьнбала дӀаайбахьара ахь.